السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس جديد في l'ADC دابا، اللي هو bien sûr la protection des biens et des personnes، bien sûr، ou bien كنسميوهم les régimes de neutre. Donc هاد le cours هذا، la protection des biens et des personnes. Les biens هما ال matériel، هما ال matériel ديالنا، هما les appareils. مثلا الا كنا مثلا في le milieu مثلا يعني à domicile، les appareils ديالنا، télévision، four électrique، réfrigérateur، machine à laver، ال matériel ديالنا، ou bien les équipements الا كنا مثلا في une entreprise ou bien في une société. و les personnes، حنا bien sûr les êtres humains، حنا خاصنا bien sûr une protection préalable. Donc ou bien هاد le cours نقدروا نسميو les régimes de neutre. وهاد les régimes de neutre كاين عندهم سميه اخرى، كاين اللي كيسميهم les schémas de liaison à la terre. Les schémas، نعطيكم un résumé bien sûr دابا عاوتاني، de liaison à la terre. صافي، les schémas de liaison à la terre، bien sûr هذا c'est un résumé عاوتاني، sinon غنطولو داكشي. Alors, protéger les biens et les personnes contre quoi؟ Alors, on protège, donc, pardon, introduction. Alors, قبل ما نبدا le cours، bien sûr، نسيت هذه المرة. Comme toujours, le plan. نبداو une petite introduction où on va essayer de comprendre la nécessité d'avoir bien sûr protégé les biens et les personnes. Et bien sûr, c'est quoi le régime de neutre؟ C'est quoi bien sûr les schémas de liaison à la terre؟ Les schémas de liaison à la terre, l'abréviation ديالها هي SLT. Schéma de liaison à la terre. Parfois في الامتحان كيقول لك donner le type ديال SLT، وانت كتقول شنو هي SLT؟ سلت، راه هي schéma de liaison à la terre. Alors, on commence tout d'abord par une petite introduction. من بعد غنشوفوا ال régime TT، من بعد غنشوفوا ال régime TN اللي فيه جوج انواع، TNS، TNC، من بعد غنشوفوا le régime IT، من بعد غنشوفوا le choix ديال ال composants industriels si شفتوا في ال première année STE، et la protection des biens. Alors, introduction. الله يعطيك، اليوم كتغنسى ال plan. Introduction. Alors حنا bien sûr كنديروا un résumé، le détail كاين في العرض. اللي بغى يشارك في العرض بطبيعه الحال مرحبا به bien sûr، et تواصل معايا على الواتساب التالي: 06 96 88 44. صافي، voilà، نكملو. Alors, introduction. شوف، on protège les biens et les personnes généralement contre deux types de contacts. Le contact الاول كيتسمى le contact direct. Le deuxième contact كيتسمى le contact indirect. Donc كاينين les contacts directs وكاينين les contacts indirects. صافي، شنو هما les contacts directs؟ Les contacts directs، ou bien on parle de contact direct lorsqu'on touche directement les parties actives de l'installation. انت مثلا اشنو هو ال contact direct؟ هو مثلا هاد الكابل هذا branché مع ال secteur، مثلا هاد le câble هذا branché عندي مع ال secteur، ها هو عنده واحد la gaine. هذا مثلا كابل مثلا alimenté به واحد التلفزيون، phase neutre. مثلا هاد الخيط هذا تشرك وجيت انا توشيت la partie active، هذا كيتسمى contact direct. توشيت la partie active. شنو هي la partie active؟ هي la partie هو les parties qui portent de potentiel، هما les parties dans lequel il circule un courant électrique. صافي، هذا contact direct. متفقين؟ كتوجي كتجيبو في راسك، tu seras électrocuté، électrocuté يعني تتكهرب. Donc هذا هو contact direct. Donc contact direct، c'est-à-dire toucher les parties actives, une partie donc active de l'installation électrique. صافي، هادو هما contact direct. هذا نقدر نتعامل معاه، je peux manipuler هاد le contact. يعني نقدر بحال مثلا في هاد le cas جينا حنايا درنا شدينا هاد الخيط هذا، درنا واحد la gaine، راه ماشي هو تاع الميكروفون، يعني انت supposé بانه câblé alimenté به نتايا واحد ال récepteur monophasé في الدار، مثلا ال four électrique، ياك؟. يعني شدينا درنا لي واحد la gaine بالبلاستيك، هذيك تسمى une gaine، يعني واخا دابا كنتوشي ما واقع ليا والو، متفقين؟ نقدر مثلا في le milieu industriel، مثلا واحد عندي مثلا واحد البلاصة فيها les armoires، فيها les équipements، نقدر مثلا ندير لهم واحد la signalisation، مثلا signalisation واحد الورقة نكتب لهم attention ولا خطر الموت، متفقين؟ الناس غيجيو غيقولوا مثلا واحد دخل مثلا يشوف ال milieu industriel غيبان ليه خطر الموت غيبعد، donc la sensibilisation. نقدروا مثلا باش نديروا la manipulation نلبسوا des gants spéciaux، واحد les gants les gants بحال اللي كتشوفوا الناس ملي كيبغيو يديروا des manipulations، دوك الناس تاع l'ONE راه كيجي داك اللي كيبغيو يديروا شي intervention راه كيدير les gants. نقدر مثلا donc plein de choses، متفقين؟ نقدر مثلا نديرو des vitres، مثلا عندي مثلا واحد transformateur ولا مثلا واحد l'installation وكنخاف مثلا يجي شي واحد يتوشي عليا، نقدر ندير لهم واحد ال vitre، ومثلا ديك l'installation خاصني نبقى ديما نبقى نشوف فيها، ندير لها واحد ال vitre، واحد ندير لها des vitres en verre، يعني شي حاجة ديال الزجاج et cetera. Donc هاد le contact direct il est simple à remédier، دغيا نحل ليه مشكلته عاديه، ولكن ومع ذلك مرة مرة كيجدك في الدار، مرة مرة كتاكل العصا. ها الاشكال العظيم كاين هنا، contact indirect، c'est un contact imprévisible، c'est un contact involontaire، c'est un contact ما عارفوش انت غيوقع، imprévisible. اتا كي متفقين؟ اتا الله يديمو الامان امانته. Donc ولكن ان شاء الله حنا في هذا le cours هذا ما غاديش دير ورا الموت بيد الله، mais ان شاء الله ما غادي يوقع لينا والو الا bien sûr خلينا bien sûr غادي trois règles. Donc contact indirect هنا شنو la cause ديال هذا ال contact direct؟ عقلوا عليه، la cause ديالو هو le défaut d'isolement، un défaut d'isolement. عقلوا على هاد السمية، un défaut d'isolement، un défaut d'isolement، un défaut d'isolement. بمعنى un défaut d'isolement هذا هو la cause ديالو، اما كيتسمى un défaut d'isolement اولا كيتسمى un défaut de masse. كاين اللي كيسميه défaut de masse، défaut de masse. هذه هي، هذا هو la cause ديال، هادو هما هذه هي la cause ديال un contact اللي هو bien sûr les contacts indirects، متفقين؟ Alors دابا on va bien sûr détailler c'est quoi هاد défaut de masse، وغنشوفوا comment se protéger contre هاد les contacts indirects. ان دابا عرفنا كيفاش نحلوا مشاكلنا مع des contacts directs. هادشي شوف ال première انا كيقول لك les gants، غنديروا sensibilisation، غنديروا les vitres، غنديروا كذا، غنديروا كذا. هذا غنشوفوا هاد العام هذا واش عند deuxième année STE. Alors شوفوا معايا، نعطيكم واحد la mise en situation، mise en situation. انت سيدي راك سيدي داخل الدوش واحد النهار باش تعاون الوالدة ديالك، دار ديالك ما كاينش الصابون، ها هي machine à laver، هذا récepteur ياك في الحمام في واحد ال milieu، ها ال milieu ديالك، voilà c'est un milieu. Donc ها ال phase neutre، ها هو ال prise d'électricité، ها ال phase ها ال neutre. Bien sûr انا ما عندي la terre لا والو، باقي ما عندي حتى حاجه، ما عنديش protection. Alors هاد la machine هادي لاحظتي معايا اش فيها لداخل؟ Normalement كيكون فيها moteur électrique، moteur هو اللي كيدور باش كيدور الحوايج باش كيتصبنوا. Donc هاد ال moteur électrique bien sûr راه خارج منه deux، خارج منه مثلا phase و neutre. Voilà شوف ها هو ال phase و neutre، donc هذا phase و neutre. اش كيتسمى bien sûr هذا؟ اش كيتسمى هذا اللي هذا كيتسمى ال carcasse ديال la machine، ال carcasse ou bien ال carénage، ولكن حنا كنسميوه la masse، les masses métalliques. هذا كيتسمى la masse métallique ديال la machine à laver ديال ماكينة الصابون. هذا هو la masse ou bien les masses، حيت هنا masse، il y a partout des masses، masse métallique. Est-ce que c'est clair؟ صافي ما نبقاوش نسميو carénage و carcasse، masse métallique ماشي واحد، les masses، لانه هنا il y a partout des masses. وباش كنسامبوليزي بهاد le symbole، هذا هو la masse. هنا عندي masse، هنا la masse، هنا la masse et cetera. Très bien. دابا bien sûr راه معايا في الاول اشنو كان؟ في الاول اشنو كان عندي؟ في الاول كان عندي هاد ال phase ياك ميزولي على la masse، يعني منقزو هاد ال neutre isolé على la phase، يعني les parties actives، les parties qui portent du potentiel، les parties où il y a un courant ما ملاصقينش ليا مع la masse، ما متفقين؟ يعني هاكا واحد التنقيطه تما، يعني ما هذا bien sûr غيجي la phase مع la phase، le neutre مع le neutre. كتجي انت مع داك المبك كتجيب الحويجات الموسخين ديالك. كتخشيهم هنايا، يعني insérer في هاد la machine ال carcasse ديالها. صافي خدام. كتكليكي على عندك هنا ال pupitre de commande، ها ال pupitre de commande، ها départ cycle، ها المسائل، ها ال vitesse، ها le linge كذا، ها انواع et cetera. مع المدة مثلا هاد la machine هادي il subit des vibrations، كتبقى تفيبري. مثلا هذا mise en situation اسيدي، مع la vibration هاد الخيط تقطع، تشرق هاد الخيط تقطع، واحد شوية منه توشا لك la masse. دابا اش ولا عندك؟ ولاو les parties actives ما بقاوش isolées، la partie active توشات لك la masse. هذا هو défaut de masse ou bien défaut d'isolement. ما معنى défaut d'isolement؟ يعني la partie active ما كتبقاش isolée على la partie non active. راه la masse au début راه ما il porte aucun potentiel. راه la masse في الاول هنا عندي 0 0 0 0، والدليل هو انه كتكون خدام فوق la machine وكتوجا وما كيوقع لك والو. ولكن une fois كيوقع défaut d'isolement، ياك، حتى كيضربني la masse، كتسمع هاد le mot حنا عندنا هذا متفقين، كيضربني la masse. علاش؟ لانه l'installation n'est pas protégée. ها يعني دابا انت واش انت عارف لقيتها تقطع فيها الكابل؟ لا، يعني شي حاجة من القدام، يعني بمعنى اخر ما معنى انت ما عارف، يعني انت خاصك دير، يعني ملي دير l'installation، ملي تجيب الماكينة الصابون خاصك دير معها شي حاجة وقع شي مشكل. يعني انت خاصك قبل ما يوقع ال défaut دير واحد اللعيبه، واحد التويشيه اللي كنسميوها ال régime de neutre، ou bien خاصك تقاد واحد ال schéma de liaison à la terre. Il faut mettre en place واحد le schéma de liaison à la terre مع l'installation باش au cas où وقع ليا هذا ال défaut de masse ou bien هاد ال défaut d'isolement اللي هو هاد الكابل كيتوجي ليا la masse métallique، je serai protégé، غنكون protégé، ولكن entre parenthèses ماشي على حساب la protection. المهم حنا نبداو نقولوا غنتبروتيجا، غنتحمى، متفقين؟ ما غاديش نموت، نموتوا بيد الله. Est-ce que c'est clair العملي ولا لا؟ Donc هذا هو défaut d'isolement ou bien défaut de masse. Donc contact indirect شنو هو السبب ديالو؟ Défaut d'isolement ou bien défaut de masse. دابا السؤال، pour nous protéger ou bien pour se protéger contre هذا le type de contact، اش خاصنا نديرو؟ واش خاصنا نلبسو les gants؟ واش انا غنبدا نصبر ونبقى ديما لابس معايا les gants؟ واش نبقى لابسهم طول حياتي؟ واش ما يمكنش؟ الحل شنو هو؟ Il faut هذا الحل selon la norme NFC C 1500. كاين واحد la norme électrique اللي باقي عاقل عليه، هو هذا كيتسمى ال NFC 1500 1500. هاد la norme هذا اش كيقول لك؟ هاد la norme il définit، ملي كنقولوا norme يعني بحال قلتي واحد الدستور ديال l'électrique، norme، les normes، حيت les normes كثار، عارفين؟ Donc هذا واحد la norme كيقول لك باش تحمي راسك من هاد le contact indirect اللي انت ما عارفوش امتى غيوقع، كيقول لك il faut mettre، ها هو سميتو، قال لك il faut mettre en place une schéma de liaison à la terre. ملي تقاد l'installation ديالك صوبتي واحد l'usine ضروري، والدليل هو انه الناس ملي كيبغيو يصوبوا، ملي كيبغيو يبنيو شي دار، راه كيقول كنديروا الارض، غنديروا la terre، كيحفروا الارض وكيجيبوا واحد ال piquet terre، ياك، عنده كيكون standard، عنده واحد certaine longueur، ياك، une certaine يعني section، يعني c'est-à-dire عنده une résistivité، كيكون en fer، وكيديروا معاه الفاخر باش ما يصديش، والشبكة والمسائل. البناء كيصوب هذه العملية هذه. Donc هذه كتسمى schéma de liaison à la terre. خاصك ضروري تصوب un schéma de liaison à la terre، ماشي حتى يضربك الضوء تصوب، خاصك تصوب قبل ما يوقع المشكل، قبل ما يوقع، باش الا وقع هذا ال défaut de masse ou bien ال défaut d'isolement هادي تحميك. Pour le moment حنا قلنا غنقولوا غتحميك، ماشي هي باش تحميك، كاين bien sûr d'autres paramètres، متفقين؟ Alors كيقول لك هاد la norme، كيقول لك pour se protéger contre le contact indirect، il faut mettre en place une schéma de liaison à la terre ou bien il faut définir un régime de neutre. راه ال régime de neutre هما les schémas de liaison à la terre. شنو هما دابا les schémas de liaison à la terre اللي كاينين؟ كاينين ثلاثه، ها هما: régime TT، régime TN، régime IT. Ou bien schéma de liaison à la terre TT، schéma de liaison à la terre TN، schéma de liaison à la terre IT. وفي هاد ال TN فيها deux types، فيها TN séparé وفيها TN confondu. هذه هي l'introduction. يعني دابا حنا هذا غنديرو فيه vidéo exemple، هذا vidéo exemple، هذا vidéo exemple، هذا vidéo exemple. هذا bien sûr déjà bien sûr انا شارحو في العرض en détail، كاع هادشي كامل شارحو en détail. هذا ça reste un résumé. Est-ce que c'est clair l'introduction؟